Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Алик Кизет. Бүгін біз өлім аралы 10-шы бөлімін түсіретін боламыз, және бізде 30 мың жазылушы, достар, көп-көп рахмет сіздерге, өте-өте көп рахмет, достар, арғары тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Бүгін мен уәде бергендей 30 мың жазылушыда мен уже видео шығарам деген сондай уәде берген болатынмын. Енді бүгін біз сол уәдемде тұрып жатырмын, достар. Ары қарай көреміз, ал давай кеттік. Енді біз номен сөйлесуіміз керек. Один из туннелей канализации проходит под рекой. Он ведет на другую сторону, но сначала нужно понизить уровень сточных вод, потому что сейчас проход затоплен. Мы можем отправиться в ремонтную мастерскую, и я покажу, как и чем мне нужно помочь. Я хожу уже не так быстро, как раньше, и вам придется защищать меня от этих демонов. Договорились? Давай. Это я могу. Спасибо. Тогда пойдем. Достар, былай, су, өткенде суды аштық қой, біз сол суым на жерге тұрып қалған ойдың походу. Соны мен нау жөндейм дейді қазір. Не артында бірден тұрба екен ғой. Осы жөндейді, мен өткендегіне машинаны құтқарып тұрдым ғой. Сондай қалып құтқарып тұруымыз керек. Машина не қылдық қой, бронировка жасағанда. Сол бұл шалдың тапсырмасы болайын деп тұр бізге, достар. Кет, мә, нашал спортсмен деймін, ой, ой. Комментарий қалдырып кеткен Алик көп күлдіртпейтін болыпты қазір деп. Мынау GTA емес, күлдіртетін ойын емес, сондықтан кішкене енді күлкі болса бар арасында. Так, не қыл дейді, түу не жүр, ё-майя, тағы үлкен. Брат. Өлмейтін аңғарамыздар. Я останавливаюсь в этом деле. Не, қайда баратсың? Так, так, өлмейді, көрдіңдер ғой. Мынан қара. Өлмейді. Баяғыдай, тез өліп қалатын еді. Ебай, кеудесін екі рет ұрттық, көрдіңдер ма? Мына әйелдер жақсы өледі. Бесікте оғы жоқ енді, өкінішке орай. Мына таяққа ауыстырамыз, не дейміз басқа? Бірдеңе жеп алайық. Ладно, попробуем пройти через это здание. Қайсы. Жүр кеттік. Епа, қорқынышты, мына жерде оружие жоқ па? Мылтық. Епа, түрін қараңызды. Түстеріңізге кірмесін. Абайлаңдар, қорқатын болдар, қарамаңыздар. Закускаларды әдейі қойған походу. Мына жерде талпа жүгіретін сияқты. Ойбай. Сен өтіп кете берсек, білінбей деген о. Ұйықтап тұрған зомбилер, айтпақшы, тұрып ұйықтайды ғой, білесіңдер ма зомби деген. Йо, на даусын қараңыздар. Даусы жаман екен тек. Прямо дей ма? Алда біреу тұр ғой, өртеніп жүр ма? Менде таяқ. Осы таяқтан басқа таяқ жоқ қой. Еба, мынадар өртеніп отыр. Мыналарды қара, жақындаса. Қаш, не болды? Қаштық, бұл қоқып кетір аттан. Қоқып қалды ма? Не істейін енді мен? Барлығын өлтірем ба не? Достар кешір. Ей, құла. Ё-моё. Ұршыш сенде бот. Өлтірдім көрдім бе? Өз шал. Мен енді жеңіп атқанда келіп көмектесіп тұр ғой, типа көрініп қалайын деп. Ой, бот. Мен өзім де сындырам оларды. Просто жизнь мазасын. Так, менде деген андай не бар да, күш бар. Так, тұра тұрыңыздар. Мен бүйтіп көтеріп алсам болады, улучшение навик. Қайсысын көтерсем жақсы. Бізге деген жизнь көп керек. Так, нақтан мынаны көтердік. Мынау деңгей ма? Деңгей керек емес маған. Мотивация дейді. Ой, рәдіне урон мынаны керек екен. Болды ма? Так, кеттік, ары қарай жалғастырамыз. Мынаны ашамыз ба не? Не болды? Не болды? Не қорқып жүрсің? Қорқпа. Ясно ғой. Так, урон, так.
Требуется 72. Зюлю төрт дейтін апшақ жақсы екен ғой. Ебай, таусын қараңыздар. Толып жүр, қарақ қалды бізге, көріп қалды. Қаш, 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 бұл, бұл, бұл тез жүр. Тұрбаңды маған берші екен. Қай шадын. Қонан, шынымен дұрыс айтады ғой. Ей, мен оны еқіп тұр ажаны. Ақша теріп жүрі көрек ең. Қама болып ішін жау болған оны. Оны орталықты білесіндер, орталықтан кәз адамдар көбейетін негелетір. Құрш күшкене, осы боттарда жезін көп болды. Әй, жиу атыр оны. Ұр-ұр. Тұрма, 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 жат. Бар жыл. Пшақтың кесіп өтір, топасып шақты. Ана өлтірді қарош, өлтіршін анда. Қайты бір, үй, мен ұрарсың, кет жарғы ғырай. Шынды кем? Қалай ұрат, ұр. Әй, мен ұрып жүрғым на бұғыт қасой. Шынды ма? Оу, ана қара, ана қара, мен ұрат кез ара. Ану қара, үй, кет жай, мұны жынды кем? Ашын сон бейт. Давай-ка глянем, что тут у нас. Требуется 19-шы уровень дейді ол. Бізге ашылмайды екен. Ана оружие керек, оружие. Шаанан қараңыздар. Түрін қараңыздар. Йо-мо-йо. Не бар мына жерлерде? Подождите, неқта жемістерде жүгі болмайды. Оның ішінде не бар? О, станок, уф. Ну болмайды, ну да болмайды. Прикинь, неге болмайды? Так. Қазы күтшейш. Ну, барлық қолымда жүр ғой. Түк түсінбедім. Күт, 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 брат, күт, келе жатам. Күт. Өлтірш, ұрш, кетші, мен ұрсын. Үй, кетші, мұнау жынды дейм. Ой, тағы жаң бұр жоқты. Тұм сындырдың ба? Болды, кеттік. 35 метр қатты тұстар. Нан атсаң жарылатын еді. Қайран мұлтығымыз жоқ. О, закуск. Әйтеу, тибетін жақсылық бұйан осын. Тағы келетір. Құлат пысау керек та, құлат пысасын, кайф. Міне, арқайын тимесін сол кезде. Ой, бот. Жынды. Ну, өліп қалды ол. Ұрш, ұрш, мен ұрып атқан мен бұт көзің қарашы еш, қасой. Әй, не қарап тұрсың, ұрш үш? О, тұрба, пшақ. Не қарап тұрмын ол? Басынан бұр үш, тұрба мен бұт. Тұрымыз. Мына жерде адамдар көп, йо-о. Не істейміз енді, өте қорқыншы ойын, өте-өте. Анағылар, маналар. Мынада таяқ бар екен ол. Әй, ботына ұрғызып қарап тұрған дейсі аңғара. Ана таяғын алу ол керек. Oh.
Кот. Өлмейт, но бірге. Қасқысы бар ғой басында, сосын екен ғой өлмейт. Түсіндім, денесінен ұрсаң өледі. Тек мына жерде пышақтарды ауыстырып жүрейік. Таяқ кішкене қыпыс тигізеді ол. Болған шығар, келдік қой енді. Мынау не қарап тұр маған? Бірдеңе берші, шешейтін. Ой, қасқалар. Тез бітірсек екен бұл ойын. Мынаны көрмейді болды. Арттан келеді ғой. Өлмейді. Мынау қара, қалай теуіп отыр. Ой, ұршыш анан бот. Ұрғызып қарап тұр ғой. Мынау тұрды мынау қара. Бері келші. Бах, бір деу жатқыздым. Ой, туу, мынау. Ұр. Түн шығып отыр, бірекей. Суға бұлық деп түн шығып отыр. Аңғара, жаңа түн шығыпты. Келші. Жатшы. Маған достар лақтырсаң өледі дейді ол. Мәсіп тұрына. Мәне бейтіп лақтырсаңдар өледі дейді. Бірақ өлмей атыр. Ой бай, қолмай қалды, брат кешір. Өлмейді оны ол. Лақтап шақып береді ол. Шақпын жаратын жарымызды алып көрейгі. Мә? Ой бай, брат. Бетесің, Каман. Ку-ку, епта. Давай, сік, бергел. Давай, да сүйдюлі. Ой бай, бұрын дауыш шығын. Шала. Шина оласын тұрбаларымызды. Ой. Бұл артты кәтір. Іші, жаным. Чөгі жүдейші. Тұраташ күтші мен. Сен сияқы терминатор дейсің бе, жаным орныма келетін. Немізді де босына қозғалды қалды. Басына қолдандық та. Күшіміз. Құлаш үш, налар баяды. Бір теккенде құлайды. Жаман қиындық біткен ғана. Аңғара құламайды. Ой, ананы өлтіріп сәт. Өйстет. Проблема болды мұнау шал. Әсіктен құтылмадық қота. Мұнау кәтір. О, мұны отырған. Нұңғара оландыр жүрді. Әсік бар қоғана жерде болшы, қашы жүрді. Тезетші. Жүрші. Мұна жерде жүрзінді шы олайын. Давай, ищи. Қосылмайды бірекейін. Әсік жүр мұна жерде. Қаша берісік. Болат екен ғой. Түлеспе қашу керек өйді. Мұна жүріп бұра тұр, қараңыз. Қаш. Жүгір. Жүгір. Міне түсіндім жігіттер түсіндім. Мен түсіндім отырым. Қаша беру керек екен ғой. Мыналар қала түсінді артта. Мен түлесіп жүрмін. Мынау ма? Ал енді? Мен кірем ба не? Йо, достар. Ал, о, канализация дейді ғой. Неудачник дейді. Жолы болмайтын. Тек, достар, лайктарыңыз басыңыздар. Өте қауіпті және, өте қорқынышты, өте қиын, өте логичный ойын ол деген.
Проход затоплен. Нам нужно откачать воду. Хайтиммен. Нужно закрыть вентиль и открыть шлюзы, чтобы снизить уровень воды. Вы мне поможете, друзья? Давай, давай. Конечно. Комикти сему солчин келген жақтым ба тормыз. Сұрай үретінес қайты-қайты. Нет жауамыз. Он жет он. Открыть. Я кірін көлмейден. Бұрға қырылдай. Сеу-сеу, айқалай өрмеш. Орындай мол. Бұрыш танысы олай. На жақ су толы батыр ма не? Уровен дейді ол. Так, не істеу керек бұл жерде. Ааа, на жерде су тасқын болып кеткен қараңыздар. Тосы уровен. Су толы батыр, на жерде жабатын жер бар. Осын өзі еріліп тұрма екен. Анау қалды енді. Анаған секіру керек. Ааа, міне, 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 міне. Кит ары қарай. Шынды. Яқта тағы біреу бар. Шомыласың басын, шомылмайсың екен. Мынаға базын қалай беріп отырмын. Мына спецназ өтіп тұр ғой. Өлмейді. О, о, суға шомыламыз, суға шомыламыз. Жаным, мә, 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 ку-ку-к. Шомылды. Ал жаптым ал. Енді қайт деп тұр ма? Фонарик отырды. Ал енді қорқынышты. Открой шлюз дейді. Қайда шлюз? Неқта ісіктің дауысы шығады. Ісік бар мына жерде. Қолымызда дымылдық жоқ. Бір пистік. Ой, қасқа. Қайық кетіп қалдың жаңа. Енді астымен барамыз. Өтірік ұстап жүрек. Өтірік ұстап жүрек. Қорқытамыз ғой. Ісіктің дауысы шығады мына жерде. Так, надан айналып өт дейді. Айналып. О, пышақ. Так, мына үстінде болып тұр ғой. Кеттік. Өте қызық ойын да кәдімгі. Жаман қорқынышты ойын еще. Мынау тірі ма? Жатсың ба деп ойлап отырсың ғой. А, міне. Кіретін есік қайда? Дауысшы ма? О, ісік міне достар. Мынаны қайтем енді мен. Өлмейді ғой мынау. Енді қайтем. Ойбай! Өлетін уақыт болды ойын. Зомби кәтір. Жаңа өлі атқан адам мұна бір кендіріліп көтті. Таңғарыңызды. Секір. Ку-ку. Ку-ку. Секір, секір. Каман. Жалма өз біліп тұр өн. Түспейт астына. Наны аштым да. Істейміз енді алын осына логика. Мен деген бірінші неқтің қарап шығайын. О, бар ғой тұрба. Тұрбаларды алайық. Алынбайды. О, ескі қайығым бар бір екен. Жаным. Налар алынбайды, неге алынбайды? Тіреу өте 14-ші өруен дейді. Біз 17-ші өруен жатқан жоқ қыз ба? Алынбай ма дейін? Алынбайды дейін? Пистолет қана, тяжелый. Налар 19-ші өруен керек. Так, алкоголь. Әжелерде кілең. Клей, мясо, телефон дейтін аларды қойу алып олмай ма? На жерде чертеждер. Ой, болды. Так. Бізге на тұрбан аламыз. Кеттік, қорқамыз ба? Фонарикті өшіреміз, зарайт келе аламыз. Қиын. Ой бай. Сен өлі отқан адамсың, қалай тірліп жүрсің? Жүр сен түсірейін жаңа түспеді, оңға берген. Ісық қайда? Ісікті алдау керек сияқты. Құлама тұр тұр. Әне ісік тұрсын. Жүрсін ғаш. Ааа, ісік кіреді оға, сол кезде ісік жауып тұса керек. Түсіндім түсінді, логика, мұнан өлтіріпсен. Өлім бейтін аңғырыңызды, басынан нешірі тұр өлтіріп. Өнді қайтейм мен. Әне, әне, ісік кірді тұстар. Ісік жауылмайды екен ба? Ай, балта. Ааа, ісік кіргенде. Анан кішіне ісік кіргенде. Не қылып тұсауымыз керек, үлгеруіміз керек де. Әне кіріп баратыр. Қаш. О, үлгердім. Бірекей.
Мээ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 э
Ё-моё! Скелетр варта был хаш. Скелетр. Ё-моё, не именно. Спи меня сна. Не дыман. Не укут, но. Эй. Эй, худом, но прикинь, ну, сэр. А, мен аспан қарап тұрым ба? Ай, қорққан не істемейсің де, қорқсаң. Йо, мынау ғатыр. Ой, ой, сен бірінші мені бол. Қалай? Ой! Қалай мүк көтті? Ой, мен, ауырсан. Өлмейт біреке, мұнаған қалай мүк көтті? Тұраналар но секретінде о неш жоқ қо бейк қо әдейсе қоғын қо йо ана нән қайда ай қорқынышты қой не істейм мен әне тұр бұны не істейді талысты ақ бестік кел атыр кел атыр қо ой бай на мінді на Жүр, қаш, қаш, қаш. Йо-майо, достар. Не істеймін мен, ку-ку-ку ламба. Алсам фонарикті алмайды, келе жатыр аналар. Мін, құрсын. Бұдан не болмасын. Аналар, кел, мін, не істеп тұрсың? О, каскадер. Ақты екінші сегетір ма? Түсім мен қазы күтті. Адин-адин-адин келсіндер айыр жүретін адамдар қо. Бер келш. Ей. Ой, нау, тірі, нау. Өлмеген асқа адам екен. Мана каскадер ма? Таяқ та бітті. Нау, өлмей. Мана өлмей тұрғанда ана шошқа қайда болсын. Нұңғара. Ебайт, өлмейді достар, қиындап бөткен. Таяқтар да бөтті. Қолмен сындырмасақ. Ең ұроның қосылатын шығарды, ана шошқан ұрсам. Нақтан қалай мен өзір анауың? Ха? Мұна мемін әлмейдір, бір кейін, бейік айттым ба, нәжер? Нәжерден ана шошқан алдауға болады. Бақыт тұсы, алдау өрік, көк-көк қылу көрік боларды. Тихания жинау алсам. Сосын ананы өлтір олайық. Бергіл, бергіл. Көк-көк. О, қасқа, секіршіш. Өте қиын болды тұсыр. Мұнау кемпірдің зданиялары өші. Қасына өтік бөтік көрейін бе? А? О, жақсы, жақсы, жақсы. Кел-келіп, таға келш. Таға келш, көтін қышысын. Келш. Өзі келіп тұр ғой. Кел-кел, нәжер кел. Жаман дейді өйдем бұлда. Ал, шошқадан қалай құтыламыз? Йоу, мәне шошқадан қашамыз кез. Уах, уах, уах. Қаш! Мәәә, бірген ана темір. Ассы темір ма ұна? Өліп қалды ана темірге, ана шошқан тұрсың қара. Дәңгі аржанда тағы бар да, бірі қашайын десем. Йо-майо, оғымес бә, жасылды. Жақында қарайықшы. А, не келді. Осын өлтір болайық. Ай, сау болшы. Шошқа басымызда бұрмасын, сүйті өтіғанда, ойнау өтіғанда.
Спа-тюрангарангасар. Шо. Бол шушка да нархайн кашамыз. Давай шушка, до свидули. О-о-о. Тупик, тостер, тупик. Аш искте. О! Ух, анан деген өлтіру керек, достар, қалай өлтіреміз оны? Там жоқ біздің қолымызда, прикинь. Фонарь өтірейін датыр. Бір лет көректі, не істейтін де, қасына барып келсін, қазі өзі мен барам ба не? Өзі келсін. Не істейтін де, ісік шашайын деп көтір ма? Ааа, болды қо. Ісік шашатын ау. Ааа, болды қо. О, шошқа. Ұрғыз, шашқыз бау керек. Давай, давай, давай. Ұрат, но прикин. Шаш. О, тимейді. Ой, оңай екен. Еба айтпара қиын. Так. Ой, оңай, жынды. Ой, оңай, ой. Құламай екен. Батарейкі мотор батыр. Май көтейін әтемек. Давай, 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 давай. Шанс бермей. О, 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 о. Ша, түрін қараңызар. Қарының қараңызар, кәй жарлат бомба бұсы. Йо, майо. Дұрыс ойтес. Көріндер ма, достар, лайктарыны басындар. Смело, рукапашы шошқана еріп садым. Йо-майо, шынымен кәм, көріндер қоздерің, дым қолсыз кәм. На жерде не бар, нон зетін, двайник дейді, алай берекші. Наларын, оруендерін көтеру көрегіт, біріншілерін. Енді ашылып тұрғы, прикин, қараңыздаршы. Нұңғараңыз, жаңады өйсіп аша қойса болады, мен болсам сүйтіп ашар едім, нұңғараң. Тек дауыстық жоқты, просто. Жаңа Дейме кетті, жалып, түгерске кетті. Нәжелерде мұл... Бұру жылай ма? Мә... Қаш, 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 сразу, сразу қаш көдейк. Қайда барады қысында қашқанда? Алдымызда бұру тұрмасын, бұң көткізім. О, неқта бір денгелер бар. О, мұнау мен басынан ұрамын жақсы болды. Қайықта? Керпіш. Керпич. Алар да әдейі салған ойын басынан ұруға. Но бірақ бейтік көрінбейді кен. Ой, жетпей қалды. Прицел жоқта, прицел бұларда. Уах, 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 әдейім дейді. Тағы, тағы, тағы. Ку-кук мә. Уа, тиме қалды. Әшіл ақтырлама, оқу. Қайықтасындар. Ой, қасой. Дым көрінбейді әне. Бейті керек надан бар ол, достар. Түсуіміз керек, сосын қашуымыз керек. Дихания жинап. Кеттік солай сияқты меніше. Бұлар мен ұрып жүрудің өзі. Құлат-құлатамызды қашамыз кәз. Суға құлат жүреміздер. Артымда келді бол жүш, тезе сүш. Мін әлмей ма не? Мәй. Фаталеті. Шошқа жатырды ағы. Қаш, шошқаның қырыңыздар. Мәні, сілекей судың мәрін ішкен ойды мұнар шошқа. Айо, майо, ой, әні ашқарақналар жүгірет адам ба. Ұратындым жоқ па не? Йо, герой жүрін әжірде. Сау ол. Папа маңа сәлем айт. Кәм келі атыр? Шошқа тұр тағы. Яқтан құтылсам, яқтан шошқа тұр ғой. Алдап кету керек ойдым, аларды. Алдап кетейік. Ох, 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 қаш, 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 қаш. Іш жаны отыр аналардың. Ай, аш. Тақы тығыламыз ба? Жоқ, но ашық ба?
Досым, кешірем. Ух, ё-моё. Қалай қаштық көрдіңдер ма? Ё, нақты тағы адамдар қаш, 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 қаш құрсын. Әйте, есіктерді ашық қойған жақсы болды. Ё, не пелен алар. Қаш, қаш, қаш. Жизінді керек емес, қаш. Қашшы тек, брат, қаш, қаш, өтінемін. Батарейді отырды. О, қасыға кіріп кеттім. Біреуім үйреніп алдым, бірген басқа шығаратын болған қолмен де, төбесінен қарай. Қаш, құтылдық. Жат, шеш. О, ананы өлтіріп сат, бірекен. Ананы өлтіріп сат, жошқа, өз жарлық көтті. Ааа, сөйте текен қо. Достар, достар, үйрендік, үйрендік. Қасына барасын, ісік. Сразу үрмейт екен қо, атпайт. Мына жерден қашып өтеміз, о, ойын маны отырған. Жапша өзін. О, тұрба. Ааа, түсіндің көріндер қо. Басын жорға жарсық ба. Ааа, ісікті қасына барғанда. Так, мынау болды. Ақтарда бірдеңе жоқ па? О. Йоу, шошқаны қарындар ма? Шошқаны ады маған. Онда жеңдік ау. Кәм, рука пашып кетейік. Саған есік жоқ. Тұра берсін сияқты. Фанерді толтырып алайық, жарық жерге барып. Онда тасында біреу жүрген сияқты ғой. Сақтаныңдар. Оо, шошқа. Тағы жүр шошқа. Еба, түс, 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 сикір, сикір. Сикір шеш, бұғыт. Сілеке ат отырады. Йоу, майо. Қаш, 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 қаш. Ну, қай жерге тік қалдық біз, достар? Не істеп жүріп біз туннелдің ішінде жаңа құттықанды жерге кірдік қой? Бұл, бұл, жиіп боламыз. Йо, үлгердіге. Саған орын жоқ, кешір. Просто бұйық. Уф, есік. Ашықтық, достар. Ура, жетінші, только по прилашениям, дейме? Прилашениям, прилашениям, дейді. Ратуша част бір, дейді. Ух, бос, достар, уже біз жетінші глава өттік, енді барайық, айтайық. Біз типа ондай болдық, ондай қалдық, деп. Әлде 40 метрге жерге жүріміз керек. О, адамдар, қаяқтың навичке, профиль. Алика өлгі қасқа. Эй, приятно видеть новые лица. Если вы смогли добраться сюда, то, возможно, снаружи есть... Болды көпселеймендерші, ма, ұнамай көпселесіндер. Значит, эти твари тоже смогут через нее прийти. А, мұны таңғалып бір, достар. Сен, кәм, канализациямен көрдің келдің бі, әне, деп. Надеюсь, баррикады выдержат. Біз тағы да әдем-әдем зомбилер ашатын сияқтымыз. Ойдан көрінде ма, шошық қашылды. Адам көп қонды жерде, еркектер. Барлығын қалай шығарамыз? Әйте, мен келсем әңгіме айтады кеттік. Алкоголь қасыққа тұрған бәрінде. Чо там, оу? Так, бізге на жаққа ұрымыз. Оу, чо, ей? Иди, отдохни немного. А, давай, давай, да. Асықпа жұмсай. У кого-то должен быть хоть какой-то план. А, бары. Но вы скажите мне, ради бога, такие, и как вы сюда попали? Вы пришли сюда забрать еду и лекарства. Узюзна, ответ қайтар отыр. Исключено. Наши запасы ограничены, и нам понадобится все, что у нас есть. Сейчас мне больше нечего вам сказать. Меня ждут люди, и мне нужно заняться делами. Енді маған не қылдейсің? Болды, достар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Мә, төртеу бірдей шығады, қараңыздаршы, қырық қасымда жүрмейді мені. Оған қылдейсің дейміз? Этот урод слово в слово повторил то, что сказали эти козлы в полицейском участке. Но тамақтарды бермет. И теперь каждый за себя. 300 семей. Самые богатые ублюдки в городе. 300 семья отбасы, барлығы бай дейді көрді.
Они играют за свою команду. Ну, еще там бар, тур-то там, прикинь. Что ты имел в виду? Я говорю, нам надо найти... Услар, басхару, мэймекин. А спасатель? Кулми, кулбутки, жюрик, мажемайк. Мы забаррикадировали все входы. Сейчас опасности нет. Все, достар. Если эти твари все-таки прорвутся... Уж черт, видеом заехтайк, смело лайктарыңыз, басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. О, оружиелардара. Ё-майо. Маған найт налар. А, правила дейтін міне. Хашыңдар дейттік. Хашын. Эти твари больше не люди. Это не дочки, не а, бұлар адамдар, қыздар емес дейт. Ағайын тумалас, бауыр емес дейт. Бұның барлық зомби дейт. Сонда периодта отырық. Достар, міне, все видео аяқталды. Осымен лайктарыңызды басыңыздар. Каналға тіркеліңіздер. Келесі бөлім 3000-нан астам лайк, достар, давай. Смело, көріп отқан жігіттің барлығы лайктан бір басып шықса, келесі күні видео шығады. Давайте.